Ndifuna ke ukwenza imizekelo emininzi zee-polynomials eziphindaphindeneyo. Ndifuna ukwenza ezona zimbini iintlobo ezibalulekileyo endicinga nizawuzibona ngokuqinisekileyo xa nisenza i-algebra. Eyokuqala ke ngoku ndizanibonisa yona kukuskwerishwa kwe-binomial. Sino-x plus 9 squared. Ndiyayazi ikhona into ethi kuwe ithi ngu-x squared plus 9 squared. Ndizawuthi hayi, ayiyongo le impendulo. Sukuyenza loo nto, ayingo-x squared plus 9 squared. Kufanelekile uzame uyicinga, ayikho njalo. U-x plus 9 squared xa umbhala ngokutsha uyafana no-x plus 9 ophindwaphindwe no-x plus 9. Zii-binomials ezimbini eziphindwaphindeneyo. Kukuphindaphindwa kwee-binomials ezimbini. Ayinguyanga u-x squared plus 9 squared. Yeyona irongo ke le nto, yeyona abantu abathanda uyenza irongo. Kufanelekile uyibhale ngolaa hlobo uyibhala ngayo kwenzele ngofumana impendulo. Xa ngoku siyibhale nje ngolu hlobo, singakwazi ke ngoku ufumana impendulo ebhadlileyo kuyo. Masiyenze ngoku, ndizanibonisa ngolu hlobo bendike ndalibonisa kwenye ividiyo. U-x plus 9 samphindaphinda kunye no-x plus 9, sazibhala ngaphantsi enye ngaphantsi kwenye, plus 9, bhale ngombala ohlukileyo la 9. Ndifuna nje kwenzeke niyibone nje uba xa ndiphindaphinda ndizayenza kanjani. Sawuba no-9 ophindaphinde no-9 sibe no-81, ndizawubhala ngaphantsi kwee-constants ke ngoku. U-9 ophindaphinde no-x ngu-9x, ndizawubhala ngaphantsi ko-x ke ngoku, x to the power 1. Ndithi x ophindaphinde kunye no-9, ndizawuba no-9x. Ndibhale ngaphantsi ko-9x, phantsi ko-x to the power 1. U-x ophindaphinde no-x ngu-x squared, ndizambhala ecaleni x squared phayana. Ayikho ke indawo yakhe. Make ndishukumise esi screen. Ndizawuba no-x squared plus 18x plus 81 xa sidibanisa zonke izinto. Impendulo esiyifumana phaa ngu-x squared plus 18x plus 81. Ungabona ke ngoku uba ikhona into encinci oyiqaphelayo mhlawumbi, kodwa mandizanibonisa le nto, kule mpendulo esiyifumeneyo phayana, ihlobo esawukhawuleza usiyifumana ngalo. U-x uphindaphinda nale x ngu-x squared, u-9 uphindaphinda na-9 81, ube nalaa term sisiphakathini la 18x. Uyifumane kanjani laa term leyana? Sithathe ke la x samphindaphinda nala 9, ugqitha sathatha safumana u-9x apho. Ugqiba kwethu sathatha la 9 samphindaphinda nalo x, safumana omnye u-9x ke ngoku. Sazidibanisa zombini, ugqiba kwethu safumana u-18x. Uzawuqaphela ngoku ihlobo loyenza ngoku xa uno-x plus 9 squared, ii-terms ezinjeyana, mhlawumbi sibe no-a plus b squared, a plus make ndibhale b squared wonke. Uzawubona ngoku kukho i-pattern ephumayo okanye olu hlobo uzawubona, ndizanibonisa uba izawuba njani ke impendulo, ihlobo uzayisebenzisa xa ufuna impendulo. A plus b, sithi a plus b xa sizaziphindaphinda, u-a plus b squared, u-b ophindaphinde no-b ngu-b squared ke lo. Masithi ke ngoku oo-b zii-constants ke ngoku, sawuske senjenjalo ngu-b squared. U-a ke ngoku sawucinga uba akekho constant yena. U-a ophindaphinde kunye no-b ngoku imaki, mandiphinde ndiyitshintshe le nto, ndifuna uyenza kakuhle kwenzele niyibone kakuhle. X plus b, ndizambona u-b constant, u-x ke ngoku i-variable, andifuni unibhidisa. Sawuba no-x plus b xa sawuphindaphinda, uphindwaphinde no-x plus, samenza u-b umbala ohlukileyo. O-b zii-constants, u-x zii-variables, sawuba no-b squared phaa. U-b ophindwe no-x ngu-bx, afaka phantsi ko-x. Ugqiba kwethu ngoku siye ku-x, u-x ophindwaphinde no-b ngu-bx ke nalowo. Ugqiba sithatha u-x ophinde no-x ngu-x squared ke, x squared plus bx. Ukrwela umgca. Xa udibanisa yonke into sawa no-x squared plus 2bx plus b squared. Impendulo efumana phaa. Nizawuqaphela ngoku xa sino-x plus b squared okanye xa ilandela uhlobo eliya linjalo, uzawufumana impendulo yakho uzayibeka ngehlobo uba uno-x squared plus 2 times ezi times zimbini ngaphakathi kulaa parenthesis plus b squared, laa constant phaa ekugqibeleni. Masenze omnye umzekelo ukwenzela niyibone ke kakuhle le nto ndiyithethayo. Sizayisebenzisa, iyakhawulezisa ke le nto. Masibe no-3x thabatha 7 squared. Sizawusebenzisa eli hlobo phaa phezulu ke ngoku. Ndifuna ningazami uyinkqaya le nto ndibonisa yona uba uzayibhala ngolwaa hlobo impendulo yakho xa uphindaphinda iinto ezino-squared. Ndifuna nje uyiqonde nje uba xa unento enje eno-squared uyenza ngolaa hlobo. U-3x ophindwaphindwe 3x squared, sawuba no-3x squared plus 2 times 3x ophindwaphindwe nothabatha 7. Ugqiba kwethu sizawuba nothabatha 7 squared plus negative 7 squared. Xa siphindaphinda ke ngoku kwezi zinto sizawufumana impilo enjani? 3x squared uzasinika u-9x squared plus sizawuba no-2 ophindaphinde no-3 ngu-6 lowo, 6 ophindaphinde thabatha 7 negative 42. Negative 42x ngempendula yethu khona x. Negative 7 squared plus 49 ke lo. 49 ndibona. Ikhawulezile ke yayibona olu hlobo ndibosile ngalo. Kwenza ndinibonise uba andiniqhathi ngolu hlobo ndigqiba ndibonisa ngalo likhawulezileyo. 3x thabatha 7 sayibhala kakuhle. 3x thabatha 7 simphindaphinde nomnye u-3x thabatha 7. Sayenza ngolu hlobo lide ke ngoku bendinibonise kuqala. Thabatha 7 ophinde thabatha 7 ngu-49, positive 49. Thabatha 7 ophinde no-3x ngu thabatha 21x. Ngaphantsi ngoku siye ku-3x ophinde thabatha 7 ngu-negative 21x. U-3x ophinde 3x ngu-9x squared. Sidibanise ke ngoku ezi terms zethu, sidibanise yonke into. Sawubona 9x squared thabatha 42x plus 49. Uyazibona ziyafana, le ityheli kunye nale mhlophe, iimpendulo ziyafana, andiniqhathanga njengoba nibona. Masiphinde senze omnye umzekelo ngoku. 8x thabatha 3. Imaki, hayi, ndifuna ukwenza enye ine-variables ezininzi. Masithathe 4x squared plus y squared, sifake parenthesis squared. Sifuna impendulo yale nto. Uzawusebenza nje olu hlobo linye njengoba bendibonise ngalo eli likhawulezayo. Sizawuba no-4x squared sithi plus 2 times, sawuqala yokuqala siphindaphinde neyesibini, ngu-4x squared ophinde waphinde kunye no-y squared plus y squared, y squared sithi squared phaa ngaphezulu. Izasinika ntoni ke le into? Ubani ngu-16x, x squared ngu-x to the power 4 ke lo. U-2 times 2 is exponents, x to the power 4 ke ngoku. Ugqwethu sibe no plus u-2 ophinde no-4 ngu-8, ngu-8 x squared y squared plus y squared ngaphinde u-2 times 2 exponents ngu-y to the power 4. Ke ngoku siyenzile ke ngoku leyokuqala xa isquarishwa i-binomial. Ndifuna ngoku unibonisa omnye umzekelo othanda ukohluka kancinci, kodwa impendulo oyifumanayo ukhawuleze ifumaneka lula gqithi. Mandinibonise, mhlawumbi uba sino-a plus b ophinde waphinde no-a thabatha b. Uyabona ezi binomials ziyafana kodwa azifani, ezaa signs zohlukile. Izasinika bani ke le? A ophinde waphinde no-a ngu-a squared lo. Mandibhale, mandizibhale ngombala ohlukileyo. Eyithabatha phi? Azifani ezi zinto kodwa ziyafana. Ndifuna niqaphele loo nto nje qha. Sawufumana u-a ophindaphindwe no-a, ndizayibhala ngombala ohlukileyo, a plus, okanye mandibhale ngothabatha b, ndithabatha b a, a b okanye b a, kuyafana, a b. Ugqiba kwethu sibe no, sawuya kulo green ke ngoku u-b, siye ke ngoku kulo uluhlaza u-b, b aphinde kunye nala a ke ngoku. Siphindaphinda nje i-term ngenye i-term nje uqinisekisa, senze i-distributive property. Sibe nothabatha b ophindaphindwe, thabatha b aphindaphindwe nalwa u-b ulela bala nilibonayo phayana, aphindaphinde no-b. Le nto izasinika ntoni ngoku? U-a ophindaphindwe no-a, a squared lo. Uthabatha a b, singambhala nomnye u-b a or a b naye, a b thabatha b squared. Ugqiba kwethu eziya uzibonayo ii-terms zimbini, xa uzidibanisa zizasinika u-0. Sizawushiyeka no-a squared thabatha b squared. Uzawuqaphela ke le mpendulo ke ndiyifumeneyo apha, sizayisebenzisa kulo mzekelo ulandelayo ndizawenza ukukhawuleza sifumane impendulo. Mandinibonise ke senze uba sino-2x thabatha 1 uphinde no-2x bani plus 1. Ubulandela nje laa mpendulo ndigqiba ukwenzela yona phayana, laa method ubungatsho okanye i-rule. Impendulo yakho ungayijonga eziya terms ngu-a plus b, u-2x thabatha b ungayijonga hloba ngu-a thabatha b. U-a u-a la ngu-2x, apha la b izawuba ngula 1, nothabatha 1 izawuba ngu-b, no-2x izawuba ngu-a. Ubulandela nje olwaa hlobo wasenzela a squared thabatha b, usebenzisa laa pattern okanye laa rule, impendulo yakho maybe uyayifumana izawuba ngubani? Ngu-2ax faka u-bracket squared thabatha u-b squared, thabatha b squared, u-b ngula 1, 1 squared. 2x squared uzasinika bani? 4x squared. Thabatha 1 squared, thabatha 1. Nantso impendulo yethu. Yabo sikhawuleze sayifumana usebenzisa nje laa rule okanye laa pattern ndinibonise yona phaa ngaphezulu. Masenze yokugqibela kwenzele ndinibone uba niyayiqonda nyhani le nto ndithetha ngayo na. Kwenzele nani nizithembe. Uba sino-5a thabatha 2b aphindwe kunye no-5a plus 2b. Buwe khumbula ngoku le method okanye le pattern ndinibonisa yona isebenza xa une-binomials ezimbini ezine-signs ezingafaniyo phayana esiphakathini. Njengokuba xa ungayiqondi okanye ungaqinisekanga ngento, veske usebenzisa i-distributive property uphindaphinde, uzawufumana ngale mpendulo inye ekugqibeleni, kodwa iza kuthatha ixesha. Masenze ke uba siyaphindaphinda ezi, sizawufumana bani? U-5a ozawuphindaphinda nomnye u-5a phayana, uzanika u-5a uphindaphindwe squared, 5a squared thabatha 2b squared. Sisebenzise elaa hlobo ndigqiba ndibonisa laa rule okanye laa pattern. 25a squared thabatha 4b squared. Nantso ke, ndizayiyeka apho ke ngoku.